1, 2, 3, 1, 2, 3. Prvi korak dneva je... Ja. Intake, cold air. Pune sportski. Ja. Čak se zrihtamo. Bi se skičal vlak. Optika je pokvarjena. Ja. Kaj ti ne dam? Nacizal se obe zadnji. Ko pa imaš to, marela, lega. Ti bi se je opremil. Mogoče budeš. Hrano in pijačo na vrat. Erik bo prav dobre vole, ko slišal, kako govorimo. Kaj dobro. Da toči, ja, vidi. Dober. A te kaj povedal? Pa to pospraviti. Pa kanto noter. Dobro si napravil. Ja, dobro, je. Sem te sojači. Je treba avto proštimati, senzore zamenjati. Ali pa počas naprej. Ura, 2 uri cajta. Kaj je, če sem mali mači pomagal, ker ima avto nažge. Klaudija nam je prinesla računalnik, zmapiran, da se ne sprazne on. Evo njega. Dobar dan. Dobar dan. Pa še en poligonski avto. Kako smo, kaj delamo? V redu, jebimo se s hladilnikom. Mala maca! Evo. A, prasit. Obesem. Ja, gor. Evo. Evo ga. Ta avto ima tudi en kup skiče obdelov. Sanda, kinda hard. To. Ja. Pa še zmer drži. Zrihtal motor. Oljna pumpa je šla v kurac, ne? Ajaj. Ležaji so bili v redu? Ne. Ne? Imeli so praske, glavno, gled je pa pol redu. No, to je cool. Se zrihtal zdaj dela? Ja. No. Kaj pa ti delaš? Ja, gumo sem zdaj. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. Gumeni. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. Evo, mekanik, ve kaj dela. And I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. Avto je zdržal, sicer bo treba drug teden nov bolt check narediti, ker se mi zdi, da je nekaj losam. Pa auspuh smo zgubili, tako da auspuh počiva. Klaudin avto tudi sel, za danes je konc, tako da prihodnič, naslednja sobota pa spet. Pa sem na poti v Buzet, treba Erika pogledati. Ja, evo. Kaj bo zdaj? Pobrala gumike. Šiš.
trava skoraj više od avta. Ali pa je avto previsok. Se slišimo v Bozetu naprej.